Donc, tamezwarut ad d-uɣaleɣ kan ɣef wawal i d-wwiɣ déjà ɣef le marché couvert i iɣelqen tiwwura-s ussan-akini, dagi di temdint n Tizi Uzzu. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ une précision, ufiɣ-tt-id di la page Facebook n l'APC n Tizi Uzzu, i d-yeqqaren belli donc ɣelqen effectivement le marché-akini, acuɣef? Bac ad sxedmen une réhabilitation, une réhabilitation. Donc, d acu, ad wen-d-fkeɣ kan un extrait, un extrait di la page officielle l'APC n Tizi Uzzu, anda yiwen unejmuɛ yexdem lmir n Tizi Uzzu. Donc, le PAPC a donné des directives pour l'installation de l'entreprise retenue pour la réhabilitation du marché couvert du centre-ville afin d'opérer à sa réouverture avant le mois de Ramadan. Donc, ad d-heggin amarci-akini sya ar Remḍan. Donc, d wakini i d l'information, xaṭer nniɣ-awen-id iḍelli, ur walaɣ ara akkagi des panneaux, un panneau d'affichage ara d-yinin est-ce que ad hudden le marché couvert akini, ad ɛawnen ad t-id-bnun s wadda. Finalement, d aqeɛɛed kan ara t-qeɛɛden. Walaɣ kan ɛeddaɣ-d rrif umarci-akini, ufiɣ-d xeddmen, ttekksen-d la toiture-nni, ttekksen-d kra n leḥwayeǧ i la toiture. Tura ad netbeɛ, bien sûr, ma yella-d kra ar zdat, ad t-id-nawi. Voilà, waki d premier projet. Yella le projet diɣenni, atan ad tt-lancer la commune n Tizi Uzzu, l'APC txebber-d belli l'APC de Tizi Uzzu a signé un marché de 50 millions de dinars an durant 5 années. Donc, 50 milyaren deg useggas, ɣef teɣzi n 5 iseggasen, bac akken ad ɛiwden di tɣiwant merra l'éclairage public, ad xedmen en LED. En LED akini, c'est une nouvelle technique. Donc, voilà, wa ad réparin leḥwayeǧ i ixesren nniḍen. Donc, voilà, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ɣef wayakini, i temdint n Tizi Uzzu. Donc, voilà d acu i d-yettilin, les projets i d-yetteffɣen sɣur la commune Tizi Uzzu. Yella diɣenni, bien sûr, lxedma n les trottoirs, les trottoirs, surfet-iyi kan, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-afeɣ, l'image-nni, les trottoirs. Ur tt-id-ufiɣ ara. Voilà. Voilà, les trottoirs, lxedma n les trottoirs ttɛawaden-asen. Hata amek ara yuɣal tura. Bdan, yeɛni, ça avance un petit peu. Hata amek ara yuɣal les trottoirs, surtout dagi le centre-ville. Yecbeḥ ɛla kulli ḥal. Donc, ttɛawaden-as, ça va, ça avance, le projet, il avance, et c'est tant mieux. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Tura, ad nefteḥ.